مساء الخير ويسعد أوقاتكم وأيامكم كلها. عندما تكون الطليعة المثقفة وجماعة الفكر في المكان والزمان المناسبين ويكونون موجودون في المنعطفات التاريخية، عندها نقول أنه لا خوف على أمة تكون طليعتها في المنعطفات التاريخية قد اختارت المكان والزمان المناسبين لمتابعة الانطلاقة أو لتطوير انطلاقتهم. وأن حقيقة قناة بيف تي في التي ولدت في مثل هذا اليوم قبل سنة كانت في الزمان والمكان المناسبين وتماشيا مع التطورات الحاصلة في السوشيال ميديا. وحقيقة كانت لسان كل الكرد من الرأي العام الصامت الذين لم يكن لهم لسان، وكانت الصوت العالي للثوابت والقضايا للثوابت التاريخية للشعب الكردي. فألف مبروك لشعبنا بقناة بيف تي في. وأنا أرسل نداء إلى كل رجال الأعمال والقادرين على دعم هكذا مسيرة بتطوير القناة من سوشيال ميديا إلى قناة فضائية. سەد car pîroz be bo miletê me û bo Yekîtiyê Giştî yê Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrê di yadgara yekemîn de ya kanalê Peyv TV. Bi rastî yanê kesê xwedan raman û mêjî pir girîng e bo milet wextê ku ew di zemanekî munasib de û di cihekî munasib de xwe karibin derbînin holê û xwe pêş de bidin. Lewra ez yekemîn yadgara Peyv TV li hemû miletê Kurd û li yekîtiyê me pîroz dikim, bi hêvî me ku em her car dengê sewabitê miletê Kurd bin, dengê ew kesê Kurdî yê ku bê deng bin, dengê wan nîne, em xwedî li hemû miletê xwe derkevin. Hezar car pîroz be, spasiya we gişa dikim. Hêvîdar im ku kesê Kurdê zengîn li diaspora û kesê dikarin alîkar bin ji kanaleke sosyal medya bikaribin pêş de bidin kanaleke ezmanî li ser sahnikê û her bi xêr û silamet bin û her serkeftî bin. Dest xweş.